Mselxir fell-awen, ay lmumnin imaziɣen. Ḥessiset i ṛebɛa n ssaɛa i kra n lexbar i wid deg-wen ilan di lxelwa. Ɣef acu tettwassen temdint-nwen? Tesɛam sbiṭar ameqqran neɣ temɛemṛt? Imkun ila ssuq ameqqran ɣur-wen, ttasen-d aṭas medden mkul ddurt ad qdun deg-s. Acu d lsenɛa imezdaɣ n temdint neɣ taddart-nwen? Deg Beni Yani ssenɛa n lfeṭṭa. Micli tettwassen ɣef lḥab lmluk-is. Llan tudrin iḥeddaden. Lxatima, iḍ-agi ad nxemmem ɣef yiwet temdint isem-is Lawdukiya, yettwassnen zik deg tmurt n Tterk, imi dinna tettwaf temɛamert yettsufuɣen ṭṭubbat imechuren. Dinna ttwafen lbankat n yidrimen. At temdint ttxiḍin lebsa, iẓḍan s taḍuṭ taberkant n wulli-nsen. Ila diɣen lḥemmam dinna, lɛawanṣer-is beɛden ɣef temdint s 7 kilumitr, lmeɛna aman-nni ay d-ssurugen ttawḍen ɣer temdint deg iqadusen n udɣaɣ, mazal-iten ḥman cwiya mi ara awḍen ɣer wid i ten-issenfɛen deg temdint. Acu ɣef ɛni i ken-ḥkuɣ ɣef leḥwayeǧ-agi? Alaxaṭer Lmasiḥ, win ittusemman inigi ilan d ṣṣadeq d tidet, win ilan lebda lxaliq n Ṛebbi, iceggeɛ-asen awal s lmeɛna i wid ilan d lmumnin-ines deg temdint-nni. Imeslayen-is ttwafen di lektub ɣer ass-agi, nehhun imasiḥiyen yettwafen deg tmura inselmen tura, imi lḥala-nsen zik tettemcabi ɣer lḥala-nneɣ nwen lweqt-agi. Ad awen-ɣreɣ ayen i sen-yenna Ssid Lmasiḥ i lmumnin-ines deg temdint-nni n Lawdikiya. Imeslayen yesɛan lmeɛna fell-aɣ armi d ass-agi. Ma nella d lmumnin n Sidna Ɛisa, ibɣa ad imeyyez ulawen-nneɣ iḍ-agi. Iqqar, ssneɣ lecɣel-ik belli ur telliḍ tsemḍeḍ wala twiẓageḍ. Awfan ad tiliḍ tsemḍeḍ neɣ twiẓageḍ. Ihi, alaxaṭer kečč d ameɛdazu, ur telliḍ tsemḍeḍ wala twiẓageḍ, ad k-id-rreɣ seg uqemmuc-iw. Acu yebɣa ad sen-yini Lmasiḥ i lmumnin-nni? S lmital, ataya. Win ifuden yettqellib aman isemmaḍen i wakken ara s-ikkes fad. Win iɛeyyan yettqellib kra n tissit yeḥman ara t-isseǧhden. Lameɛna aman iweẓẓagen neɣ aman yerrẓen, akken teqqarem, diri-ten. Win i ten-itessen, ad ibɣu kan ad ten-yerr deg uqemmuc-is. Yenna-yasen Lmasiḥ i lmumnin-ines deg temdint n Lawdikiya, txuṣṣem. Tellam am aman yuẓagen. Ulama tettusemmam d lmumnin-inu, tudert-nni tajdiṭ ay tqeblem sɣur-i zik, lmaḥiba-nni tameqqrant ay tesɛam zik fell-i, tneqqes. Axir-awen ad tilim d isemmaḍen mebla laman deg-i. Axir-awen ur tettawim ara isem-iw, wala ad tilim akken tellam tura. D imsasen mebla lbenna. S lmital i sen-yenna Lmasiḥ, iqerḥ-iyi wul-iw imi tellam am aman n tissit yuẓagen. Tɛeggzem, tellam mebla nnfeɛ. Ɛni akken i k-d-iqqar Sidi-k a gma iḍ-agi? Amek i yettwali Lmasiḥ nekk? Yenna-yasen Lmasiḥ i lmumnin n zik, alaxaṭer mkul yiwen iqqar nekk d aseɛɛi ɣniɣ ur ḥwaǧeɣ acemma. Alaxaṭer ur teẓriḍ ara telliḍ d ameɣbun, d amehmum, d igellil, d aderɣal, d ɛeryan. Ḍebbreɣ fell-ak, ad taɣeḍ ɣur-i ddheb iṣfan s tmes, iwakken ara d-tuɣaleḍ d aseɛɛi. Lebsa tamellalt, iwakken ara tselseḍ iman-ik. Leḥya n ɛerwi-inek ur tettban ara. Ɛreḍ sɣur-i lḥekḥul, s ara tdehneḍ allen-ik, iwakken ara twaliḍ. Acu yebɣa ad sen-yessefhem Lmasiḥ i lmumnin-nni n zik? Amek zemren ad d-aɣen leḥwayeǧ-agi sɣur-s? I nukni, acu i aɣ-d-iqqar ma nella d lmumnin-ines iḍ-agi? S lmital, ataya. Win ibɣan lxir a Ṛebbi yifen lerẓaq n ddunit, ṭṭaqa-nni i d-yettawi Lmasiḥ deg tudert n win itteklen fell-as i leslak, issefk-as ad isellek ssuma tameqqrant. Leslak i d-yettawi Lmasiḥ i win ara t-iqablen baṭel. Lameɛna ma nebɣa lbarakat n Ṛebbi deg tikli-nneɣ, issefk-aɣ ad nxelleṣ ssuma tameqqrant. Tikli deg ubrid n Lmasiḥ ur teshil ara. Inna-yasen Lmasiḥ i lmumnin-ines izedɣen deg temdint n Lawdikiya: "Ulamma tamdint-nwen teččur s lbankat idrimen, kunwi yellan d arraw-iw, tellam d imeɣban. Ulamma tesɛam gar-awen ṭṭubbat ittdawin, d iderɣalen ay tellam. Ulamma tettxiḍim llebsa lɛali s ṭṭaqa n taḍuṭ n wulin-nwen, tɛerram. Ulamma tettzuxxum s lmelk-nwen, ɛni ur tefhimem ara cci d lerẓaq n ddunit-agi d lfani?" Isefhem-asen Lmasiḥ akken rran tewwurt n wulawen-nsen ɣef win yebɣan ad sen-id-yawi ṭṭaqa Ṛebbi. Inna-yasen: "Aql-i ttbeddayeɣ ɣer tewwurt squrbebeɣ. Bɣiɣ ad ḍebbreɣ fell-awen. Ttrajuɣ ad iyi-d-tefkem amkan amezwaru deg wulawen-nwen, iwakken ara tqeblem sɣur-i ayen yifen lerẓaq n ddunit." Ɛni tesleḍ ay gma i win ikkaten deg berra? Zdat tewwurt n wul-ik ittraǧu ad ikcem deg-s ibeqqu. Ayɣef ur as-telliḍ ara i umsellek Sidna Ɛisa? D netta i ikkaten akka ɣer tewwurt-ik ay gma. Aṭas aya ibedd zdat-k, imenna ad k-isellek. Alli, alli, ass-a, ur as-anef deg berra. Ini-as i Ɛisa mebla leɛsu, kcem-d deg wul-iw. Yid-k ad yečč ad isew, lxir-is ur k-ittxuṣṣu. Aytmaten d yessetma, ifkan iman-nwen i Sidna Ɛisa ad t-tebɛem. Amek i yella wul-im ay weltma? Amek i yella wul-ik ay gma? Ɛni semmeḍ-it cwiya? Ɛni tneqqes lmaḥibba ay tesɛiḍ fell-as zik? Ataya Lmasiḥ ittbedday zdat tewwurt n wul-ik, iqqar: "Ma yesla walbeɛḍ i ṣṣut-iw, ildi tewwurt, ad kecmeɣ ɣur-s, ad ččeɣ imensi yid-s, netta yid-i." S lmital, Sidna Ɛisa ibɣa lemɛacra ikemlen yid-k, iwakken ara trebḥeḍ s lkamla ɣef lbarakat n Ṛebbi ittwafen ala di lemɛacra-agi. Acḥal n nnubat nsiɣ ɣer Leqbayel, yiwen ad iyi-iɛreḍ ɣer uxxam-is, ad iyi-yini merḥba yis-k, ad nensa fi laman. Ala yiwet n lmerra Leqbayel ǧǧan-iyi berra. Lweqt n lmeɣreb, ẓriɣ medden keččmen deg yixxamen-nsen, s wulli-nsen, s tiqeṭṭen-nsen. Imiren sliɣ-as i bab n uxxam ad issekr tawwurt. Cciɣ-id n leɛca. Mazal qqimeɣ berra deg usemmiḍ. Ḥezneɣ bezzaf, imi ttḥibbiɣ Leqbayel nezzeh. Ibɛed lḥal ɣer texxamt-iw dinna deg Wayt Utiran. D ṭṭlam, ur ferrzeɣ ara abrid. Abrid-nni iɛedda nnig lkaf. Illa lxuf beṣṣeḥ, lakin illa lḥezn ameqqran deg wul-iw. Ɛyiɣ nezzeh, ibɛed lḥal ɣer uxxam. Lakin acu i yi-yesḥeznen nezzeh, medden-nni ssnen-iyi, ttasen-d ɣur-i i ddwiya, lakin ur iyi-bɣan ara. Kul yiwen issekr tawwurt fell-i. Fehmeɣ cwiya lḥezn illan deg wul n Sidna, imi iqqar: "Aql-i ttbeddayeɣ ɣer tewwurt sqerbebeɣ. Ma yesla walbeɛḍ i ṣṣut-iw, ildi tawwurt, ad kecmeɣ ɣur-s, ad ččeɣ imensi yid-s, netta yid-i." Imi ḥedd ur yebɣi ad s-yeldi tawwurt, ul-is iḥzen nezzeh. Ataya Sidna Ɛisa yettbedday zdat tewwurt n wul mkul yiwen deg-neɣ iḍ-agi. Amek ara s-tǧawbeḍ, ay gma? Llant kan snat leḥwayeǧ tzemreḍ ad s-txedmeḍ. Tzemreḍ ad teǧǧeḍ dinna deg berra, dɣa ul-ik ad yuɣal cwiya bcwiya am udɣaɣ asemmaḍ. Neɣ tzemreḍ ad teḥsiseḍ i wayen i k-d-iqqar Ssid-ik, ad as-teldiḍ wul-ik, ad as-tiniḍ: "Mreḥba yis-k." Ma txedmeḍ ayagi, ad yekcem, ad yeččar wul-ik s lferḥ d lbaraka. Anwa gar snat leḥwayeǧ-agi ara txedmeḍ iḍ-agi? Illa lweɛd i win ara iɣelben ccehwat n wul-is, win ara yessekcmen Lmasiḥ ad yeḥkem netta weḥd-s dinna. Lmasiḥ iqqar-as: "Win ara iɣelben ad t-sɣimeɣ yid-i ɣef lkursi-inu." Kečč, kemm, nekkini, ɛni nezmer ad neqqim nekkni d Lmasiḥ yiwen wass, ad neḥkem yid-s? Anɛam. Ma nella d lɣalbin dagi deg ddunit, nezmer ad neqbel lweɛd-agi i yiman-nneɣ. Ɛni nuklal lḥerma am tagi? Aytmaten d yessetma deg Lmasiḥ, ma nebɣa ad neḥkem d Ssid-nneɣ yiwen wass, yessefk-aɣ ad nxelleṣ kra n ssuma dagi mi mazal-aɣ deg ddunit. Ssid-nneɣ Lmasiḥ iqqim ass-agi ɣer uyeffus n Ṛebbi, Baba-s, alaxaṭer netta yeffeɣ d lɣaleb. Ifka ayen irkul yesɛa, ifka tudert-is, immut iwakken ad aɣ-ifdu seg ufus n Cciṭan, aɛdaw n Ṛebbi. Ataya ssuma i d-ixelleṣ Sidna Ɛisa, iwakken ad aɣ-yerr d arraw n Ṛebbi yesɛan lemɛacra ikemlen yid-s. Ittwakteb: "Ma neɛteb yid-s, yiwen wass, ad neḥkem yid-s." Imeslayen ineggura ittwafen deg tebrat ay nmeyyez iḍ-agi d tigi: "Win yesɛan imzuɣen isell i wayen i d-iqqar Ṛṛuḥ Ṛebbi i tejmuɛa-nni yellan zik deg tmurt n Tterk." Nekk, kečč, kemmini, nesɛa akk imzuɣen. Tesliḍ iḍ-agi i wayen i k-d-iqqar Lmasiḥ? Aɣ awal-is, dɣa ad tafeḍ lbaraka ikemlen. Tura d baba ara ikemmlen awal. Ḥerz iman-ik ad tiliḍ d lɣaleb, ay gma. Iwɛer lḥal, lakin qrib ad d-yas Ssid-nneɣ ad ken-ikafi. I kunwi ittusemman d imasḥiyen, lakin ur temmugrem ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mazal ur tetteklem ara fell-as d ameslek-nwen. Cfut, qrib ad d-yas ad iḥkem. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad d-yas ad iḥkem. Ittwakteb deg wawal n Ṛebbi, isefk-as ad iḥkem alma yerra iɛdawen-is akk seddaw iḍarren-is. D netta ara yesɛun awal aneggaru. I kunwi, ay inselmen akkit, qqareɣ, ma tebɣiḍ ad tbeddleḍ tarbaɛt, beddel tura, tub, amen s umeslek immuten fell-ak. Qbel-it tura deg wul-ik, ma ulac, qrib ad tafeḍ iruḥ lḥal. Ad ken-ibarek Ṛebbi akkit. Azul. Tella yiwet tektabt s tefransit ara nceggeɛ i kul win ibɣan ad yili d lɣaleb iḍ-agi. Tektabt-nni yesɛan deg-s imeslayen n wawal Ṛebbi, isem-is Courir vers le but. Kra n nnhu amek nezmer ad nazzel tazzla ilan zdat-neɣ ma nella d lmumnin n Sidna Ɛisa. Courir vers le but. Ktbet ihi i Ccix, tabwaṭ n tibratin, 141, Monte Carlo, Monaco. Ad awen-yekteb baba imi yebɣa ad ken-iɛawen deg wayagi, ad ken-iceggeɛ tektabt-agi, Courir vers le but. Ktbet ihi i Ccix, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Nnubat iḍ-agi d wass lḥad, ttilin i snat ɣef lweqt-agi deg yiḍ, ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Rebbi, azul fell-awen.